Tony fika na sta na trosa ku mi. Mo, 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 rapaz, ta mexen ku fidju femia. Mo pera N txoru gosi, nu obi kuze ki sta pasa. Ah, bu ka responde? Pera N ta txoru. Oi di merda, anho kuze ku nho fazen ku fidju femia? Ka nho ben ku kel eli, nho para logu, mo N kre sabe kuze ku fazen ku nha fidju femia. Stória bunitu. Stória bunitu. Na, nho konta-m, nho konta-m kes stória li. Ka pensaba ma ta serba si. Nho ben pô-m kusa na kenti li na kasa, ma mo, abo N ta mataba, abo N ta pega, N ta mataba. Nho fla, ma abo propi fla-m kuzê ki bu kre ku nha filha. Maridu sinseru, kunpanheru iria. Dja nho konvense-m gosi. Nho bai, nho bai ku kalma, nho bai ku kalma, ma abo pui ten ku nha fidja ka kuza rabi txiga pa no, odju sabi alguns kuza. Certo, certo, ami, ami N kre 12 kabesa baka, 3 bixeru, 11 terenu i tanbe N kre un karu zeru kilómetru. Inda sa tenta konsigi. Si nho ka ta konsigi, nu ta para asuntu pa li. Si nho ka ta konsigi dan kel-la, nton nho dexa nha filha en pas, ba djobe otu kuza pui na kenti, purki li bu ka ta. Ori ki bu faze kel-li ku mi. Mon, sima N sta fla-u, bos ka ta, ka, nho, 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 nu para asuntu. Si, si nho ka ta pode, du dizisti pa li, ok? Ei, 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 kuzê, ei, kuzê, kuzê ku kre? Sô un amizadi. Mos, ami N ka sabe. Ami N xa fla ami N ka sabe. Mi ku bo nu meste intende. Mo, ami N ka ten nada pa intende ku bo. Ami N ka tene nada pa intende ku bo, ok? Meste intende. Mo, dja N fla ma, mo. Ale dada, ta ka ta ka ta ka móvel. Subscreve, subscreve, que está esperando.